Welcome to Gospel Land, AKA Touch Not Family. Tell us your name and what the God of Prophet Japhet has done in your life. My name is Stella Victor. I want to thank God what God has done in the life of my husband. So my husband is not Nigerian, so they sacked my husband last week. So and I call Papa. Papa, my husband said they stop him work. Oh. Papa said, "Don't worry, they will call your husband back." That very day, my husband come down. My wife, my guy have called me, say I should resume work the next day. So I want to thank God for what God has done in the life of my husband. Church, praise the Lord. Hallelujah. Ma, you're welcome to Gospel Land, AKA Touch Not Family. Tell us your name and what the God of Prophet Japhet has done in your life. Children of God, praise the Lord. Hallelujah. Small prayer. Big testimony. Small prayer. Big testimony. God do big thing for me. Yesterday, on Friday, wey we dance for here finish, now I come tell my papa, say, "Dad, I dey travel." He say, "Where?" "Abia State." He say, "Wetin I dey go do?" I say, "The pikin wey I carry when e small, wey help me, e dey with me till e don big now, e don finish school. So husband don come say e wan marry." I say, "Na me be him mama." So I come follow am go Abia State. When we reach Abia State yesterday, around 2, brothers and sisters, if no be the prayer wey my papa pray for me, no be small. The family ogbonge, they say, "Lie, lie. If no be 200,000, they no go drop for the girl marry." And now I go carry my pin up, wey we take dey pin for shirt. Now I say, "God of my father, take control." This girl dey cry. Happiness na we take, happiness na we go take go. As the family say, "Papa don die, so na the children dem wan take trade market." Arrest all of them money. Make dem dance to the family of the Lord. And God do am for me. They pay the dowry successful. And we enter road this morning, reach this Warri. No accident, nothing, nothing. For actually, na wetin God do for me yesterday, na him be that. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Small prayer. Big testimony. Ma, you're welcome to Gospel Land, AKA Touch Not Family. Tell us your name and what God of Prophet Japhet has done in your life. Children of God, praise the Lord. Hallelujah. My name is Doris Emmanuel. I come thank God for wetin God do for me, wetin God use Papa, my papa take heal me. For e don tey when I dey feel this headache. If this headache come, I no dey dey myself. Sotey sachet of Medi 5-5 na my bag e dey dey. If the headache don come, if I take am, e go come calm down small. Small time e go come up again. Sotey because of this headache, I barb my hair. If the headache don dey come, I go just go cut my hair. But many people no dey understand. If they see me, they go say, "You don go barb your hair again, you don go barb your hair again." They no know say na because of the headache dey make me dey cut my hair most of the time. So about 3 weeks ago, when Papa dey talk about this headache matter, I come come outside. This headache, if e don come, no be small. Na so my papa take tell me say make I carry this headache, make I carry am give am. And really, when I really carry the headache give my papa, for since that I come so, Medi 5-5 I no dey take again. Na so headache take pack e load, e don go. Now, now I don dey do my hair again. I come here to return the glory to God, for God to heal me, to give me healing, instant healing wey God give me, because I come observe am, my husband sef can even testify about am. Come dey say, "My wife, this headache e don go, Medi 5-5. You no dey tell me say make I buy you Medi 5-5 again o." I say, "Headache don go." Since that time, I no dey feel the headache again o. I come here, come return glory to God. Children of God, praise the Lord. Hallelujah. Our Lord is good. All the time. Thank you, Jesus. Ma, you're welcome to Gospel Land, AKA Touch Not Family. Tell us your name and what the God of Prophet Japhet has done in your life. Church, praise the Lord. Hallelujah. Praise Master Jesus. Hallelujah. My name na Favor Josiah. Small prayer. Big testimony. Small prayer. I want to thank God for His mercy and glory towards my family. Enemy plan to scatter me and my family, to create sorrow inside the house, but God no gree for the enemy. Last week, my son escaped the arrow of untimely death. I'm here to return the glory to Almighty God. I wish it's not God, this grace, I for dey dey cry now. But I want just to appreciate the wonderful God. This grace wey I dey under with my family. I say, church, praise the Lord. Hallelujah. Praise Master Jesus. Hallelujah. The Lord is good. All the time. Ma, you're welcome to Gospel Land, AKA Touch Not Family. Tell us your name and what the God of Prophet Japhet has done in your life. Praise the Lord. Hallelujah. My name na Anita Nkore. I worship with this church last month, July. The first Sunday when I come, I just pray and go. The last to before the month ending of the Sunday, on Saturday of that last Sunday, that last Sunday before I come church, that on Saturday I dey bleed for nose. In the midnight, around 1, I come sit down, no fit sleep. Ah, which kind blood come dey come outside of my nose? I just sit down, just dey pray, say, "God, see me through till the next morning so that I go go church. Make I go tap my anointing from church." I just dey pray. In the morning, I just baff very early. I come church. As I just come now, I just buy this necklace. I say I go tap this grace from this necklace because somebody testify of this necklace of her pikin when e dey labour for labour room, she give am to lick. Na there the pikin labour, e deliver the baby. So that day I just buy this crucifix. I come hold am for hand, put am inside my purse. I say when the prophet come close to me, I go give am the crucifix. I sit down somewhere there. Really, prophet waka reach there. I just carry the crucifix. As I give am, see one wear am for neck, the thing come loose. Na from there he give me back. He just give me, I just put am inside my mouth. I start to dey lick am. Say, "God, as I fit come here today to get this crucifix, dey put am inside this mouth dey lick. So make you fit stop this blood. Where this blood dey comot out for my nose, throughout on Saturday to this Sunday morning." I just tap that grace. Really, that blood stop till today. Praise the Lord. Hallelujah. That's wetin God do for me. I say make I come testify the goodness of God of this ministry. Praise Master Jesus. Hallelujah. Ma, you're welcome to Gospel Land, AKA Touch Not Family. Tell us your name and what the God of Prophet Japhet has done in your life. Praise the Lord. Hallelujah. My name is Elo Oiborode. I'm happy to be in God's presence again. About 2 weeks back, I was so tired of sleeping in a particular position which I've been sleeping for some time now. After the operation I did, I got tired of sleeping facing upward. So I was like, it's up to more than 3 months. So let me sleep normal. So that very night, I slept facing downwards. The next day morning, I woke up. It was so terrible. I was feeling pains in my abdomen, below, above, sideways, on my back. It was so terrible that I had to go to the hospital. So now when I got there, the doctor told me that the place is still fresh. I shouldn't have slept in that position. But they gave me drugs and I went home. Coming back home, I took the drugs, but that very night, it was hell. It was a terrible night, very ugly one. It's not an experience or encounter I want to wish my enemy to go through. But I thank God that after several hours of restlessness, we called Mama, and luckily for me, she picked the call. Papa was there. They prayed for me. So while Papa was praying, he told me that what was actually happening to me is ulcer. He asked me if I have ulcer before. I said yes. He said that's the issue. And he asked me to take water and salt solution, which I did. And after taking it, the whole madness stopped. I became very normal. So the next day morning, I called the doctor to tell the doctor that the situation is ulcer. So he had to change my medication and gave me ulcer drugs. And I've been taking the drugs now. I'm very happy. If not for Papa that detected that what was actually taking place is the ulcer in my abdomen, it would have been something else. So I've come here to say, God, thank you. Small prayer. Big testimony. Ma, you're welcome to Gospel Land, AKA Touch Not Family. Tell us your name and what the God of Prophet Japhet has done in your life. Church, praise the Lord. Hallelujah. Small prayer. Big testimony. Small prayer. Big testimony. I want to testify for what God have done in my life, because every month, instead for me to see my menses, I go dey see bleeding. Na so I go dey bleed. I no go fit waka. I no go fit eat. All my body go dey weak me, and I fit see the bleed. I fit bleed something 3 days, 4 days. All my body go dey weak me. I no know where the sickness dey from. I come say, God, if you fit do this thing for me, make this bleeding stop. I go stand for your altar share testimony for you." So they come give me money, make I go do scan. When I come look, I say if I do the scan, this thing no go stop. Maybe I go come be customer for them. Now I just say no. I come use anointing water, drink, spray for my body. Every night I go just pray, sleep. I say, "God of Pastor Efe Yafe, let this bleeding stop." Because I no build house, I no get money, I no know wetin dem see for my body. Every night I go just dey pray, dey use the anointing water spray for my house. So when I come come church, Daddy touch me. As he touch me, the place where I dey feel pain for my body stop. I no dey feel the pain again and the bleeding stop. Thank you, Jesus. Sir, you're welcome to God's Land, AKA Touch Not Family. Tell us your name and what the God of Prophet Japhet has done in your life. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Master Jesus. Hallelujah. My name is Deacon Joseph. This is exactly 1 year that I came back from work, because we are working in Asanot project when unknown gunmen killed seven people, six workers and one mopo that are leading our contractor workers. So because of that, Shell say we should close. We now close and come back to town. So this is exactly August that it happened, August 16th. That is when it happened in Owerri, when they killed the people. So because of that, we demobilized. We are now in town. So we're supposed to be even in Port Harcourt office, Shell Port Harcourt office, but because of COVID, they say we should come, everybody should stay in the house. So we are working from home, doing online meeting. So along the line, Prophet saw it that it's like Shell want to sack people because people are not going to work. After he told me about it, he said I should pray so that it will not happen. Within that week, when we are doing online meeting, my oga raised it that Shell is planning something so that everybody should pray. So, but as Prophet has seen it and pray, they did not sack anybody again. So they continue paying us till this point. Last month, they give me promotion and increase my salary. Even though I'm at home, working from home, they promoted me and give me increment. That is my testimony. I want to testify what God have done for me. Praise the Lord. Praise Master Jesus. Hallelujah.